tərbiyəçinin özü tərbiyələngən bolu tiyis. Tərbiyə adam tağdırın şişetin olu ıs. Балаларды тәрбиелей отырып, қазіргі ата-аналар еліміздің болашақ тарихын, демек, дүниенің тарихын да тәрбиелейді. Жасында торай болғаннан үлкейгенде шошқа шығады. Мен егер закон қуаты қолымда бар кісі болсам, адам мінезін түсеп болмайды деген кісінің тілін кесер едім. Балалық шақты, балалық шағында көктетіңдер. Балаларды қанағат ете білуге, тұрмыстағы қарапайымдылыққа, еңбек пен қайырымдылыққа баулу бәрінен де мәндірек. Ешкімді сыртынан жамандама, тіпті қара жердің өзі оған жеткізу мүмкін. Күнімді кірбіңсіз өткізіп, алаңсыз ұйықтайтындай пайдалы ғұмыр кешсең, армансыз ақ көз жұмуыңа болады. Тәрбие беру мен білім беру ажырағысыз ұғым. Білім бермей тұрып тәрбиелеуге болмайды, ал берген әр білімің тәрбиелік ықпал жасайды. Адам тағдырын тәрбие шешеді, тәрбие құралы сөз. Көргенін, білгенін айтпаса, аға кінәлі. Баланың балалығын тыйдым дегенше, ер жеткендегі даналығын тыйдым деңіз.